hari Kamis sidohono nami itu iboto niba doho eda niba sayang giat ma rumah tangga nah hamu situbon anak situbon boru tu tikina nang ro asa gabe tabbala rohata dijumpa ni tikina tu hari-hari nang ro di son hami ro sian pungon pada hari Kamis itu dok dina tulang noai sian di rohata ro sian pungonina na tulang alani songon hata ni tua-tua masih dohonon pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to dita saluna jala julu-julu ma jalan di Paramonan. Siang gia ma dia kak di pengantin baru. Huria Katolik siapa oras? Roha mahamu di joloni hala natulangon. Huria Katolik siapa oras? Nak songoni di masyarakat nang di joloni itu hatta. Saya dapat nak rezeki mahamu titikin yang roha saboy kamu mangulaon aka adat nanang si ulaonon ta tutik yareng ro jala bu berjumah hamu marhuria alana ido dalam huria nama masuk-masuk na pasato dirita tu bata sabo di pasat tuita aka ahana perlu di pargulota songoni masian hami punguan ina maliate huria tetangga HKBP nga huria tetangga HKI jala tulu sulauta di bagasa tikodo tinggan di hamu nama nami dongan nami pergadado sakuriatai ama ina na poso pasatul saka udang muna tu kami jala nungara di kami di son di hamu ama nami ina nami masih pusat dohita di akka kesatuatai akka dos ni roatai jabar siap para anak kita mabais akka sarita ala taburung akan injuti upang kami dengan nama nyomma dia jabar perhobas ama ina na poso sira batong kimat tu pisang pakyom muna perhobas ama ina na poso ditangion nama tadi bata rumah tangga nading gamay anak kotai do parume muna tujulan narion pasu-pasun ni amat taribata asa dongonon naima pemerintah setempat nasian siap oras asa rumah itu mbak paru-paru rumah keruka situ bono nabi sukma parume muna do akan apa tas meroka matutu gabe jala horas pinasahat tu resort marbun puluk di amanami do di inang nang songoni di lae di son so kami rosian resort marbun pulung pemerintah setempat nahura potami pemerintah setempat nahura potami iman nama calo pasu-pasu parung asaripeon anak baru ni hudiat tasyat dong pemerintah setempat nahura potami di hutaun tu songoni penon nabu pasatami sian resort marbun pulung siat dus nirohata boleh tu kalau kami pengani sodo amang pendita pengurus resort nah tua-tua di huta nasian siap oras otik susadia nabu pasatan asa tong kima itu pisang asim tu si rapat komunal kia mak ya anak komunal rumah tangga na berbahagia tutiki akan yang roh songoni dodang dilai songoni mah gora-gora siap kami do diberi baku ada molo tung arong bekan orang sikop radene be di so marinang bau do alai mulate ma di Tuhan marhiteon ulau las nirehon tau manalilo muna jupang na jelah muna ungadong bedong aku bursian lagat dison na selilingon holanau ale dong do hula tapar na saha